Club Junta, building better Africa. Madzulo abwino kulandirani konse kumene mwayatsa kanema ya luntha. Moses Makawandera ngadzina lerotu ndi lolemba. Ndipo uyiona date tsopano ndi pa 24 March mchaka cha 2025 tikuyenda tikusuntha zochitika zambiri mdziko muno. Ndipo madzulo ano timati tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema imene ya luntha kuchoka kunsanja mpaka kuchitipa ukakhala kuno kuli Longwe. Ndithu ndiye kuti yayi madzulo ano kamphepo patali masana kunali kutentha kwambiri. Komanso kumaona kuti kodi kwanuko kuli bwanji. Muimbe foni madzulo ano pa zokambirana zathu kuti pali kusiyana maganizo mdziko muno. Pomwe aphungu a nyumba ya malamulo akuyenera kukambirana kuti chilango chonyonga munthu yemwe wapha mnzake chichotsedwe. Timafuna tamva maganizo anu madzulo ano pa lamuloli kuti kodi nkoyenera kuti lamulo limene lichotsedwe. Tikayang'ana chiyambire ni matipate zikuoneka kuti president kapena mtsogoleri wa dziko palibe ni mmodzi chiyambire ni matipate amene anasayinirako kuti ayi awasimwa tiyaphanzawo amenewo tanyongani nawonso aphedwe. Ndiye anthu ena maganizo awo akuona kuti no zimenezi nzofunika lamuloli litachoka chifukwa sili kugwira ntchito. Ena kuti lamulo likhale choncho chifukwa ngati tilichotse anthu aziphana mwachisawawa. So zimenezo zimene timafuna kumva maganizo anu pati timatuma aphungu a nyumba ya malamulo aja kumadera athu kuti azikakambirana zimenezi ku nyumba ya malamulo adutsitse lamulo kapena achotse lamulo. Ndiye kodi mukuona ngati atachotsa lamulo limeneli achita bwino ngati sachita bwino maganizo anu ngotani. So mkhoza kuimba foni amene tichitira muja kuimba namba ndimene mukuiona pa screen ipo. Basi timve maganizo anu pa lamulo lonyonga lokupha la munthu amene wapha mnzake kuti adzinyongedwa. Ena kuganiza kuti nkofunika litachoka lamuloli. So timafuna kuti tisanapite patali tionebe kuti kodi ni ndani ayambapo kugogoda apa kuti timve maganizo anu madzulo ano kuyang'anira kuti umakhala moyo wa munthu umenewu kuti munthu uyo wachoka ndithu wina wachita kumupha. Imene imetchedwa murder ndi kuti ndi chinthu chimene tikukambirana murder case. Munangodzuka basi amene ndikukhapa pa khosi andidziwanso amene ndi wachibwana kwambiri mayenera kunyongedwa. Lamulo likhale pomwepo kapena lichotsedwe. Muli maganizo otani ngati lingakhale pomwepo komanso ngati lingachotsedwe. Tiyambepo kumva maganizowo kuti ambiri ambogogoda apa tsopano. Mwasolako bwanji madzulo ano? Sitikukumvani tayesani kukweza mawu anu. Mwasolako bwanji ngati mukutimva kumeneko mwasola bwanji? Ine kuno Njemano Frediko. Bwana Nkoma. Kuno Mlangeni. Hetwe tsopano ife takulandirani mukhala oyambirira lero zizatani kodi? Ndakuvurika masiku asewa tsiku liro munali panga tsuli lake simodzi mozose ndiyakunyanga. Khululukani kwambiri Bwana Nkoma. Umangu iyang'ana foni yanga usendiyangayi. Khululukani panopa ndipo tikupepesa kwambiri. Ndipo nopo chimene foni ya uchakuti. Wani nazo onzamveka ndikuziva. Bwino bwino kwambiri. Koma ngani imene njonera kuti mukulankhula unena kuti lamulo ngati tichoke anthu azikuphana chisawawa sichocho. Apopo lamulolo kuti achotse asachotse chimodzimodzi fo kuphana chisawawa ndi kulipo panopo. Mwatani tsona Nkoma? Kuphana chisawawa kulipo panopo. Yawo basi lamulo limene olo yayi zoti kuti lamulo limene kulibe ndechotsedwa kalekale. Lidachotsedwa? Lidachotsedwa kalekale posasayinira mapresident lidachotsedwa kalekale lamulolo. So muganiza kuti lamulolo likhale pomwepo kapena lichoke mmene mukuonera? Lamulo dana kuti likale lisachoke chimodzimodzi. Fa kuphana lako kulipo kale. Ya ndipo anthu amene amaphawo ngonena kuti akaphanzawo
amapita ku polisi kukabwera opha mwadala amene pali ena opha ngozi lesenga lino ndipeza okupa nyumba wanga usiku ndamupha koma apolisi amatamangira kumangade kunalolengera malamulo m'manja oneti zimangulengera kuti munthu amene omangidwayo ngodani akakalole omangidwa kuti ngopanda ndalama amakakhala ku ndende koma akalole ngondalama zake zimanthera pomwe olo kupha kwenikweni kuti achitopha mwadala kwenikweni zira zochitika zija mukuona inuyo mumasikirini zanani zakeyi timakambirano ngani ya zikwanje zikwanje zimene nkupha atumene kuboma limene chilomanga zimene ziyani ndi anthu osadziwika apolisi amathawa chani wapolisi omalamulo angathawe izoona zimene zijazo wapolisi inengane chilendo wakumitsume chawo wapolisi kumathawa komanso apolisi amizira zokwanira teri bwanjino monga adatilangulena kuti tigwiritse ntchito amala defense force amene ajasanyengerera kufuna panga zinthu zanyengerera amene achamukichira moyenera koma apolisi athu sizikuyenda pang'ono pomwe ngero kwa malamulo rida olondwe bwekune malamulowa tionetseze kuti munthu wake amene oti akupanzeka aphedweyo ndi uliyo akala uliyo pamwadala kapena apilo kukapha mokonzekera ngati aliwo pamwadala aphedwe ya aphedwe nayenso koma ngati ndi mwangozi wampeza kunyumba kwake dzipongwe kapelese ngati anani ndi mkazi wamwini waphedwe ali zizi mwadwala apite nonso aphedwe koma opha mwangozi pano opha mwangozi ena amaje sakuena kutero ya ufuna kufufuza kamangana kaya kuti chimene chimachitika nchiyani kuti mtakhala ine wapolisi atidzifunsa kaya omalamulo kuti mtakhala ine zingakale bwanji ya koma opha mwadalawo anene aphedwe kuti chililo mene olali uchepe wachikazo achatiwo chachatata agwidwa adate manthu aja amene okagwira ndende opsa kwambiri amene aja garira kala poma siru chiwamo kandu anene amangidwe akaseweze ndende ntchito akalafula kaka kuchitika chinchibwana maboma awiri amene wavesiri kwaona bwinoyi umbale chikwachi TDP imatema wanthu awanso atema anthu chifukwa chanji apaka zimene ndi amene wawa sanga sainire lamulo mene lichaloti nzawaphedwe wopanza kaphedwe sanga sainire papezi ndiwose amabwera for always amakala kuti mchito mino akudziwa amabwera adzapana wawo adzapana azawo adzapana zibale wawo chifukwa sasainirayi nde kwabwino kwanira kuti wopha mwadala aphedwe ndilero lwatsogolera ndiye mukwalola aphungu akambirane kapena asayikambirane imene ngati ayikambirane chabwino ngati imene ayikambirane asalephere akambirane aone apange chiganizo loyenera chabwino paena anthu kumpetopa amaphadala anzawo kumatenga mbamudzi kutenga munthu wokalamba ndi fiti kumupha amene aja aziphedwanso nawo amapanga anthu wokalamba mati ndi fiti kodi iwowo sadzakula fika pa munthu wonkalizira fitiyo zimene zofuna maona bwino wophadalawo aziphedwa ine ndikutero Ankhoma tathokoza kwambiri nachita kugwira pa mtima panga kuona kuti inuyo koma madzulo ano zioneka kuti sizinakusangalatseni zopha anthuzi ndipo sizinandisakaze maolo pamfa munthu kumupha munthu wosalakwa mangu mupha alumino kuphedwa adapalamula chake anthu amene aja aziphedwanso nawonso imodzimodzi opha wakalamba kugwira liwana umagwira liwana aphedwe ndi ufiri mweja amakhalota akupha basi wacho koma wati munthu wapezeka nyumba mwanga amadzandibera ndamupha nkhani imene ationa majaji kumene amapanga milanduko chabwino ngati munthu akozeka kupita kukapha nyumba kwa amakawa ndetiye akozekera kapha amakawawo napakanga lakula mphamvu amupha ayionetsetse ngani kuti chinachitika chani anaputa zake ndani koma wakati chilo njira wopha alubino wopha anthu wakalamba okhalamba wokalamba apo ineyo ndimadanazo kwambiri ineyo chabwino ninaona live akutema anthu maona kuti anthu akuonerera kutema anthu okalamba epano kwambiri akambirane otere vachibvero chilomero uchepe chabwino
moni wa Robert. Ai ndipereka moni kwa bwana Robert. Tathokoza kwambiri. Ya kusota manga soponi yanga kalabala ni baje pa TV. Ai ndiyauza kuti adziyankha. Apacho tazola kula ai amo kuti mokuli mamori aliyange fonyo. Epepani kwambiri ndiyafotokozera kuti amuti. Amagamba ndimira. Ai tathokoza kwambiri bwana Nkoma. Zikomo abino ndithoyambirira kuti ayi lamulo lofunika kukhazikika ophanza chadziphedwa basi. Maswera kubwanji madzulano? Maswera bwanji? Ayi neyo ndaswera bwana. Zikomo kwambiri. Ine ndimafuna ndikudziwe kumene mukutimbira ndizofunika kwambiri mprogram ino. Eno limited. Bwana limited. Mulanje kuli bwanji? Mulanje twili bwino kaya Lilongwe. Ayi mbuyanga chauta kuti sunga kuno. Tiphokoze kumama. Twafuna timve kwa inu bwana limited madzulo ano kuti kodi muganiza bwanji nkhani ya lamulo limeneli? Inetu ndikuona kuti kuchosa kapena usachosa zilibe impact yake nini kuziko. Maybe kuti so tiononge nthawi kunena kuti tifuna tichosera mulolo. It will be a matter of wasting resources. Kuri pamaonongeka sezinthu? Resources amaonongeka. Si anthu apanga ma-meeting. Anthu apanga ma-meeting. Kukhala printing ya malamulo pano ngakanga sikayota kusinthidwa stationary onongeza zikulita ndalama. Pamene panopa lamulo lilipo koma lili silent. Ineyo I'm in my 30s now, koma I have never heard kuti president wina aliyense munthawi imene ndakhala moyo wasainirako lamulo loti Mr. So akaphedi foti apapezeka umboni kuti lasindikizadi kuti awapha munthu. So ma president amene timakhala nawo ku Malawi amaopa. Amaopa? Amaopa bwana limited mwatani madzulano. Amaopa kuchedwa kuti ndakupha pamene lamulo lili mu constitution yomweyo koma lamulo jasili amasankha osalikisa ntchito. Ndi kuti tingotabe ma resources. It is already there koma no longer in use. So apapa kuti titaiso nthawi kumene kuti yatingolichosa another wastage of resources. Ineyo ndakhala ndineyo ndinawo mmodzi mwa anthu amene akupangana zokambira nawo. Ndingaona kuti has nothing to do with the interest of Malawians. Pali nkhani zambiri zoti ma MPs akuyenera kumakambirana ku parlamentiko noti zoti sizingagwire ntchito zilibe phindu kwa Malawi. Zilango zimene zilipo kale zimene anthu akupalamula amene ndi antondolero zikuperekedwa zilipo kale yamada ili momwemo koma sigwiritsitwa ntchito. Maoma ke munthu angompanga life imprisonment mwina zaka 50 akuzoti mwina munthu jasagakhale zaka 50 ali moyo akuzoti akafera komweko akuopa kungosainira kuti munthu mukamunyongeni. Ndezi zilibe ntchito kale zimene zangozisiya akambirane zina zimene anthu akufuna kuti akambirane kumizi kuno. Inde maganizo ndamaliza. Kodi bwana limited mutakhala ino president ndiyeza kupeza mbamba munthu osainira ine kuti awa ndi president. Kwambiri ndira muno tuofunikira imagine nthawi imene tinkavutika ndi akuba mwachisawawa ma 2011 29 2010 nthawi imene Bingu anangonena kuti shoot to kill muona bwanji imene kunabwerera sanity kuziko. Zimene kuti pasaphunziro ziko lituli na chitetezo chinabwerera nthawi imeneyi. Pali ena kuti amapanga ndithu milandu mada amazoti olo nditakhala ndapha abale alipo andipulumusa makoti anga ndo makoti ndo manga ndikanyongedwa ndikalabe moyo sikunena ndizatuluka kundendeko. So lamulo ndilofunikira kuma 40 ma president amene timakhala nawo they are too political sangasainire lamulo tibwina akaphedwe kuopa kuti ateteze maulindo awo pandale. In so doing amakauta akupanga so dilute security yaziko. Ndendi bwino tingozisiya amene zililimo tizipitilira. Chabwino. Inde ndikazatenga mpando wa president lamulo ndizalipeze. Ndizasainira. Mwanga mukhale ni madzulo opambana mbumba yonse patseni moni pa nyumbapo. Yalandira ndithu mbumba. Ndathokoza kwambiri. Inunso chimozimozi. Mukuzokhala president wankhanzatu. Madzulo opambana. Zikomo.
Awero ndi bwana Henry Limited ku Mulanjoko. Aoneka kuti akha president yakha wankhanza kwa masura bwanji. Masura bwanji. Indasura mayanga. Zikomo. Koma tutakulandira ndi manja awiri program ino. Zikomo. Kodi paja ndikuti dzina. Kuno kulilongwe Mayindalama. Mayindalama mutigaira kwa ndalama chifukwa ifeyo tukanga shota ndiye Mayindalama mwafika pamudzi pano. Ya musatise choncho iyayi. Zikomo. Sono Mayindalama lamulo lino mukama limvetsera mukanakhala muli nyumba ya malamulo mukadakamba kutani kuti kodi ati munthu turadziphedwa ngezo oneka sichogwira ntchito zimenezi nde naganza kuti tingozichotsa ndi aphungu afunika atakambirana muli inuyo phungu mnyumba ya malamulo mungakambe kuzotani. Ine nditakhala phungu ku nyumba ya malamulo. Ndikhozo bankulonena kuti Okanzake Yesu aphedwe chifukwa chonena kuti oyamba sife ngakhale Bible limanena ku chipangano chakale. Diso kuliva diso. Ya tikapitaso ku chipangano chatsopano ku buku la Luka amanena kuti okana mawu a Mulungu asakazidwe ndipo aphedwe. Zili malemba zimene ziti? Ndekaya zili malemba atu. Ndachita nazo manda. Ndizolembedwa. Nanga si kusawerenga pafupi malemba ndiye zimene sitimadziwa zilimo. Ngati Mulungu anapereka malamulo amene wowo. Chifukwa chani tikwaopa Mulungu anapereka lamulo limenelo ndicho linga choti munthu usamuphedala nzako chifukwa ndi wofula munthu uyo. Yetu. Inetu ndalemekeza kumva maganizo ano. Zikomo kwambiri. Mayindalama mwanena kuti okuphanza chadziphedwa ndiye kuti ma president athu mafunika alione kwambiri lamuloli kuti ndilofunika enti. Akuopa nanga siwa masainira kuti wina aphedwe ndiye waso akuopa kuti ife tikangosainira ndiye kuti anthu sadzapha ifeyo. Inu Mayindalama mungalisainire muli president? Ndiyo osachimwa ine ndikhoza kusainira ifa choti ine sindingaphedala nzanga ndidziwa kuti anthu sa ine ndikadzangomupha uyu ineso adzandipha. Nkona Mulungu anati konda nzako mene umazikondera iweyo. Chifukwa ukamukonda nzako iwe sungamuphe. Chabwino. Yetu. Ayi apa mwati patsa chithunzithunzi chofunikira madzulo ano Mayindalama. Zikomo kwambiri. Mulole kuti tikufunireni mafuno abwino madzulo ano. Sasa takunyadilana aphungu osamve mawu amenewa maganizo amenewa. Pamene pandiye kuti mutsindikamu onse aphungu atsegula Luntha television akutsatira ndikuonera kuti Mayindalama afika level imene. Chifukwa ndoti tidziopana kuti ndikangomupha ineso andipha ndeni musamale nzangayi. Ndekuti dzikwanje ziga sizingamayende. Kuti nkhani ya dzikwanje ikukhangati ukulira program ino mwatani kodi? Ofunika to adzikwanje aja nonso dzikwanje zodzigwire ntchito pa iwowo. Tuone ngati iwo mwazi wawo sauva kuwawa. Chabwino. Ndithutu. Mpaka ndinatsamwidwa ndimafuna ndikuthokozeni kulilongwe Mayindalama kuti mwapereka maganizo anu madzulo ano. Takunyadirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene Mayindalama kuti ayi ophanzache adziphedwa. Ndako khudza kunkhani adzikwanje ine kutsamwidwa iri pano koma zikuenda bwanji. Maswera ku bwanji madzulo ano? Maswera bwanji. Bwana ineyo ndaswera. Ndathokoza kwambiri. Ndimati mwaulemu mozichepetsa pamudzi pano ntakudziwadi dzina kumene mutiimbira ndizofunika kwambiri. Inetu ndine Magaso kuno kuchalo. Talowera kuchikwawa. Yes. Ayi ndekuti nzimbe sizitisowa tathokoza kwambiri kufika pamudzi pano munthu wankulu. Ndathokoza sunani. Tasimbani inu mukhale phungu wa nyumba ya malamulo mmaganizo mwanu muione nkhani yafika ndeka mulimbali yotsutsaka mulimbali ili wamukambirana lamulo limeneli mungakambe kuzotani? Inetu lamulo limeneli. Tikumvetsera ndithu. Ineyo khala mphungu wa nyumba ya malamulo kani kotsutsa kani kolamula. Ineyo tu lamulo limeneli. Ndikhoza kunena kuti ophanzake asaphedwe
chifukwa tikati tinene mene tikunena ayi Bible limatere amvaso amayanga kunena kuti pali lamulo tikuzikonda nzako monga yozikondera mwini pamene munthu ukusaina kuti uyu nifuna aphedwe foto aphanzake iwenso ni chimozimozi waphanso ndichomwe chingofunika popo kunayo kabwino kuti mwina ntchito ya lamulo tikugwisa ife ntchito pano panena kuti munthu ngati aphanzake nkumpasa life prison ndikuona ngachikhoza khala chinthu chabwino kwambiri chifukwa iyeyo tamuyika mundende kumene tamuyika akoso alibe ufulu ona kuti akhoza kuonana ndi abale ndena azingobwera ngomuona komano ufulu wake weniweni oti iyeyo nkukhazika alibe netamuphanso kale amene tikapitanso mmalamulo momwe mu Bible kunena kuti tikuyeneka kukonda zathu monga tizikondera ife mwini ndizoona koma ngati tingakhale ndi mtima kuti tiphenso pamene poponso ifeyo talakwitsa chifukwa Yesu Khristu anabwera kugwetsa mtendere osati anabwera kuti azaononge amafuna ochimwawo ndi ochimwawo titawatenga iwo aphanzake nkumuyika mundende atamva mawu azamuthandiziranso nkuzana kuti nachita cholakwika adi ineyo ndipo tili nachita cholakwika ineyo sinayeneka kutero ya ndikuti amene popo tapulumutsa moyo wake komanso tamuzindikirisa cholakwa chake chimene adachita komanso mwinanso tamtengera iyeyo kumoyo usatha chifukwa kuti alapa olapa ndikuti mulungu akhala chifupi ndiye ngati iye waphanzake ife sitenekaso kuti titengeso ndipo titikaphenso ya pamene tikungosayinira president kusayinira kuti uyuso akaphedwe ndikuti yesu amene popo wakhesa mwazi ophanzake akuyenekaso aphanzake ndeno ngati mapresident athu akumapanga zimenezo ndikuti muzimu wina wako ambuye kumakhala payo kuona kuti ineyo apapa ngati ndisayinire chinthu ichichi ndikuti ineyonso ndili pampeni ndaphanso amene popo koma kukhala president ndi chinthu chovuta kwambiri chinthu ndi chovuta komanso nchabwino chongofunika kuti pamene uli president usangoti ndine president poyang'ana zinthu zimene kuzipeza pa udindo wako weya koma ngati uli president uyang'anenso na kuti kodi president wa ineyo ndikuyeneka kuchita zinthu zotani ndikuti pamene papa ndi zinthu zonena kuti ngati wina waphanzake sitenekaso kuti titenge chikwanje kuti tikapheni fa ngati munthu tikumunyonga wani amene akunyonga wakupha awanso asayinira awanso apha dziko likupezeka wapha ndiye kuti pamene popo zasokonekera chinampwirikiti palipepo chabwino yani koma tintenge timuyike mundende akhale moyo wake wonse chabwino ndithu atati iyayi koma mwatilemekeza madzulo ano mwatipasa chithunzithunzi china chosiyana awoti nayenso president wenepo ndikuti waphaso kupha kwa ine apresident nawo akangosayinira nthawi yaphaso chabwino iyayi malawi muno muli mfundo zofunikira kwambiri thokoze kwambiri kumchalo ndathokoza ndikumbuseni dzina lija inetu Magaso tathokoza kwambiri munthu wankulu zikomo makanizo osiyana-siyana kuchokera kwa Malawi kupitanso mdziko muno maphungu a nyumba ya malamulo mukumva maphungu anzanu amene akhoza kubwera nyumba ya malamulo muzimapereka ziganizo mwasulako bwanji madzulo ano ayi bwana ine ndaswera maganiza kuti tikudziwe dzina komanso kumene mutiimbira nzofunika kwambiri ndine Madison Pemba kuno kusalima bwana Pemba kusalima kodi kukutentha kwambiri wazi ndeti madziwiratu maganizo anu ngotani mukanakhala member of parliament from Salima mwalowa mparliament muja basi mulamulo ilili kapena kuti nkhani ayibweretsa patepo mukanakambako zotani kuti ophanza chadzinyongedwa mukadalilola kapena mukadalikana ine ndinakaoyambirira kulilola lamulo imeneyo bwana Pemba mwatani kwambiri kwake chifukwa chati fuwa mene ndimamvera ine nkhani zimezi ndimakhala ngati anthu ena amalemekeza ufulu wa munthu wakupha pamenenso munthu wophedwa kuja nayenso anali ndi ufulu wake kukhala ndi moyo ngati mwina wati ngachikwanje kukapa nzake amene ati ndi ufulu wokhala ndi moyo yesu nayenso awina aphedwe fo winso waphwanyira wamphera nzake ufulu ero chabwino bwana nditu bwana wanga ine ndilemekeze maganizo anu kwambiri kuti mwatipatsa kusalimako bwana Pemba kuti ophanzaje nayenso angophedwa basi ndakumvani kwambiri 50-50 campaign imeneyo kuti zafika kwa 50-50 50-50 inu mulibe chisoni kuti bwana Pemba koma kunoko nkuvuta kuti lamulo limene lingapange pasi chifukwa
owatsogolera pamene makhala muziko muno ndi akupa ndempovuta kuti lamulo imene igwire ntchito mpovuta wachigaleni wakudziwa kuti iwo ngaupa msapange choncho ndikukuza natsogolera msapange choncho angasindi pa television umboni palibe tumenepo basi mpese lilimo muno poti chabwino bwana nditu bwana wanga usiku wabwino kusalima bwana Bemba inunso ezikomo mwaswera bwanji maswera bwanji ayi bwana ine ndaswera mukhala ngati mwayichita moifinya TV yo isamamveke nawe yayi okay kamene ngoyitalikira kuti azimva mwina alamuwo ndi anawo pamenepo mukhala ngati mwasunthira panja basi phe tiyankhulani chabwino nditombo yanga kodi dzina kumene mutiimbira madzulo ano ndikuimbira ku Nkatabe beautiful dzina lija Stova Ngwira bwana Ngwira muli ndi maganizo otani program imeneyi kuti opha nzake lamulo limene lija lonena kuti adzinyongedwa mugwirizana nalo mukulikana lamulo limenelo sindikugwirizana nalo tafotokozani mwasemphana nalo pati simugwirizana nawo chifukwa chininji opha munthu kuti atsegwe ndikuti ophayo nayeso wapha kwa munthuyo nthawi imene amapha munthuyo sanachimwire wina iye sanachimwira mwini wake mulungu ndiye chiweruzo chose chophacho kayakuba chikuti mwini wake mulungu eti ndiye munthu kuti aganizenso kuti aitipse apa noti kumulakwira munthu uja nthawi imene tikumusunga kundendeyo akhoza kulumikizana ndi mulungu wake mwina kutembenukanso nthawi yomweyo koma kuti kumupha ndiye kuti kamenepo talakwisa kwambiri sitinampase mwayo kuti alape tangotenga malamulo kutengera manja mwathu osati mwa mulungu chifukwa munthu uja walakwira mulungu sanalakwire mdale wa munthu uja wamupha uja hayi walakwira mulungu ndithu ndiye maganizo kuti lamulolo iyayi ndichoke ndibwino kwambiri chabwino timpase moyo ukalapa kundindeko chabwino ngatisangalape aziwayekha zimenezo chabwino ndithu bwana wanga bwana Ngwira tikuthokozeni ku Nkatabe kuti mwatenga nthawi kupereka maganizo ano program ino pa Luntha Television zikomo kwambiri mukhale kopambana Angwira kuti pamakhala mwayo kuti mwamphayo akhoza kangufikira ujahena kapena kuti mpaseni mwayi ngati waphanzache iwasala yati adzirapa mbuyo muno kuti akafikire pabwino mwaswera bwanji bwana ine ndaswera zikomo kwambiri ine ndine Moses ndipo bambo anga makawo omwe aja ndimafuna kuti kuziwe dzina lanu kumene mutiimbira bwana ine ndi Alfred Nakaya kwa ngolongoliwa kwa mwene wa mwene kuja konkuja bwana Nakaya sitikuziwa kuti mbumba yonse kumene kuyenda bwanji ngumseseri bwino apatawo chachimanga chimaja mukanakhala kuti muli pafupi mukanaja nawo ambwe muli ndi mithulo osaupanga ulo muluzo lokundiche kundikungu ndikuwira pafuni mkanaponyatu bwana Nakaya takulandirani mprogramu ya madzulo ano timve maganizo ano opha nzake adzinyongedwa kapena lamulo lichotse koma ineyo ndikuona kuti maganizo anga munyonga ndikulakwisa kwakukulu kwambiri chabwino kulakwa pati atakhala kuti munthuyi mwina kuphako wapha monga mopanda mwangozi koma kungopha mwadala ameneyo kukangomusunga mmene akumamusungiramo chifukwa chonena kuti uphe mmene ndimamvera ine sindidzaonepo anthu akuphedwa koma mmene ndimamvera amanena kuti zimakhala zachisoni kuopsa ndiye ndizovuta chikolo kupha chiweto chenicheni umatha munthu kumamva chisoni ndiye ukamphe munthu wenzako zovuta chifukwa ukapatoko upekani nkhuku kaindi chaima kubwera ndithu
ine ndimona kuti ine nkanakhala kuti ndine president kuti ndikulamula lamulo limene ndikanalikana kuti iyayi kuti ndiphe iyayi komano apite kundende chifukwa apita kundende kuti waphedwanso basi palibe chilichonse chimene angapange wazingomponya kundende kuti suzatulukako kundende kuti pasazatuluke kwakhale kongo koma osakhala kukhala ndi kuti mpakana ukati kuti usayinire kuti iyayi amene waphedwe ine ndikuona kuti zimenezo sizingakhale zabwino iyayi chabwino ndithu abwana atu ambwe Chenakhaya ndikuthokozeni kwa ngolongoli wauko kuno kwa ngolongoli wa ndithu kambwa tisangali ngonda ya muzitiponyera mulilongwe muno nzofunika kwambiri ndakunyadira mukhale ndi usiku opambana ndisotu mukhale ndi usiku opambana ndikomo kwambiri poyankaponia zikomo amene anakhaya kuti olo ukaipha ngati nkhuku ija sumaidi athu alipo ndithu azibambo ambiri m'Malawi muno sikuti ungadalire pankhani yoti pabwera chiweto pakompano timati mutikonzere uku chilowe pa moto akuza kuti azimene simapanga olo kafusa amayanga awakazi bambo achisoni kwambiri so awa maganizo osiyanasiyana ochokera kwa Malawi tipitire ndi program maswera bwanji madzulo ano aswera ngeni maswera bwanji aya kuka ife taswera zikomo dzina lija umene mutiimbira Nandi vajalega kuno ujikwa kwa Japananga tikulandireni kwambiri zikomo kwambiri inuyo mutakhala muli nyumba ya malamulo ija mungatani ndi lamulo limeneli mungapange bwanji lamulo munthu sakuyenera kuti naye aphedwe chifukwa chani nangasiye waphanza chapopo chimene chimachipika nchonena kuti munthu pamene akumuphanzake sakauti mwina iye sicholinga chake kuti munthu uja amuphe pali kusemphana mwina kwa maganizo chifukwa kuti mulungu analenga anapanga kuti pali lamulo limene limati kuti kondanzako umene udzikondere mwini ndiye sesi lingapange chiganizo kuti waphanzako nawe sauphedwe ayi koma chonena kuti munthu uja amangidwe mwina apite kundende kwa moyo wake wonse ngakabamele kuja akatha kuphunzitsidwa zachikondi popita pa nthawi munthu uja muzapeza kuti mwina watembenuka mtima khalidwe limene anapanga poyamba lija limene lisangachitenso patsogolo pake mwina kundabwaso akulalikaso mmisewu muso kuti akokhalanso mbusa kumaperekera umboni kuti uyu anaphanza chisi pano uzakhala bwanji uyu anaphanzake lero lino watembenuka mtima chiona kuti wamva uthenga wa mulungu ndipo wakugwiritsa ntchito chabwino ndithu ndene ndiona kuti lamulo limenelo soyenera kuti munthu aphanzake nayenso aphedwe soyenera kuti chifukwa zankhani ngati zimene zipangitsanira kuti munthu ukuphunzitseni zachikondi chifukwa pamene amapanga zinthu zija samazindikira kuti mwina akulakwitsa komano mukakamangiro wakhala kundende wa moyo wake wonse kuti adzakhala alalikidwa uthenga wabwino onena kuti akathe kudziwa zachikondi kuti pamene pangadzabwere kuti kondanzako mongozikondera mwini ine maganizo anga ndi amene ndiona ngati nonji chabwino talemekeza kwambiri mayi athu maganizo otero madzulo ano mukhale ndi usiku opambana kwa Japananga zikomo mayi akuti iya zomaphanazi iyayi pachilungamo msiyeni mwina azakhala mbusa kundende kuja atakhangati wa kumana ndi ambuye mwaswera ku bwanji madzulo ano ine bwana ine ndaswera ku 24 maganizo ano ndiotani pa nkhani imene ukambira naye network iso nayo mungutimva kumeneko kaya hello inachita ngati mwano inaduka chonchi kulephera kuti timvane tipepese yambiraniso kulankhula ndilowire wanja kuno chakuno bwana white maganizo ano wanja okay amene kuna kuti anthu amenewo asamaphedwe kuphanzawe sana jo ndipo akulemera chibana tiululireni pali anthu ena bwana amakhala mochesi ntchito ndiyo ngophana basi kulowa ndipo munthu kuwaba katundu kupha umene amakapha mukanda awiri atatu kapha amayi ndi anthu amene muchakhululukira kuti achimukhate kundende
kundende koso ndizagetsa ndile pamisonkho yathu boma likadula limagetsa anthu amene ali mukuziwa zimenezo ndio ndingafungapi ndira pakaphiro kalikonka wile chililo chimbachiwone chitachitika ndio mangu amazipana asiye ngakungireni kwako kwachipana kodi sunachiwone chinthuyo ndi anthu ena anachiwona kulimino kali okubachiwona wombera mwanthu atatu afamene mucha asiya ana amasiye azivutika ndio mleo unatwaja makungire muona kuti ndi anthu amene ayikira ntchito kamene ngopanga zachibana basi it's so deep. Apo loso mutu wanga wamba usiya kugwira ntchito mwanduni kira zinthu zina zoopsa kwambiri. Akuti afana phana. Ndeba luyiko kuti ena anazona zizochitika ndithu. Ndibamo aphamo anthu. Ngachikaze ndibwera ndibankhani jena chitika chakatika kutopanga zamavoti ndimba kutendeso kutendetu inaphunzitsidwa ndi azandani omwewa munafa nkhambu kumbire mene muzi timathokoza aleti vice president anati ngabanje mene kana tamalisa malira ndebukaza tamalira kuti agwidwa ndicho agwidwa mwakuungire kupha nyumba yonse kuyasamoti ndibedro nyumba yonse kuipha mwakuungire atamelaja ndingokwamina kuti ngafafoti chingo wankula koma kwangu asimuganiza kuti chanditika zinthu chake ndimalemekeza munthu amene ali ndi moyo wakufauza anadofo okha ndi moyo ndiye maganizo ayi takauti ndi mwayo kuti ndingathusika zinthu ndikanoti okupha aphedwe chabwino nditha banaka bwana wanja ku area 24 maganizo anu angakuya kwambiri ndipo talemekeza madzulo ano ndakunyadani kwambiri mukhale ndi usiku wopambana zikomo pamene kundesi ndimapaonatu anthu akuganiza kwambiri so tipitirebe kumva maganizo osiyana ena alembako message kuti lamulo lisachotsedwe ngakhale kuti likuoneka ngati linachotsedwa popeza silinayambe kugwira ntchito ngakhale sili kugwira koma anthu amakhalako ndi mantha. Kennedy Mulenga kuchitipa amene wandithu akuonera ndi anaona kuti mwina kuimbako mpata ukusowa kuti ayankhidwe angolembako message ndi tapanga acknowledge chabwino akutero tikulankhulako enanso akupitirirabe kutumiza ndemanga zawo ndiye ena akuti wandiphera m'bale wanga how do you think tizonana mmodzi no ways amene yonso ndikhoza kumva bwino atapita chabwino sana chite muzitchula ngonena choncho kuti atadzionana bwanji mmodzi moja potengera kuti nza m'bale wawo wapita chabwino maganizo osiyana mwasula kubwanji madzulana. Hello. Yes mai mwasula bwanji. Tasabinoka ine. Yeah itaswera. Zikomo. Dzina lija kumaso kumemutimbira. Ine ndinase gusto kuno kuchigumula. Blanta kuli bwanji. Kuno kulibwinoka kumene muliko. Hayi kuno kwabwino. Zikomo. Mai gusto tifuna timve maganizo anu pa nkhaniyi. Muganiza kuti mungatani nayo mutakhala kuti muli nkuthekera kupanga chiganizo. Ine maganizo anga ndonena kuti lamulo limene lisakhazikisidwe. Alichosepo? Lichosedwe fa zina zitita musila Mulungu kuti azita kuweruza. Kuweruza ni kwake ndithu. Zimene lisayikidwepo iya ifika ngati ma president kandi ma MP kandi mandani akhuzidwa nofuta amene kuti iwonso aligolota nokupha sosena ndiwo ndera mwe imene lichosedwe ndithu lisakhazikisidwe. Fantu ajaga panga amagwidwa ndi apolisi pena pachizita musila Mulungu komanso izisa apolisi azita kuyendesa njira ngati zimenezi. Yetu Mai gusto tamva kulemekezaso maganizo. Lamulo lilipo ndithu limangofunika kuti likhalepo kapena lichoke. Ndemene mwani nayo muzaoneka kuti mukufuna kuti lichokepo limenelo. Lichoke limenelo tesire Mulungu kuti Mulungu thazi zina zikhala Mulungu. Fantu achakapita ndenda makaphunzira ko zambiri. Mai gusto mukhale ndi madzulo opambana. Zikomo nuso chimodzimodzi. Ayi zikomo. Usiku wopambana. Zikomo. Unthawi ndi kutema ngaso. Okay, 1, 2, 3, 7 minutes to go. All right. Masura bwanji. Bwana masura bwanji.
Inkamene network choncho yachita ku Chipongwe so tangwacho tsabweresa bwera. Masura kubanji? Masura banji? Ndaswera kuno kai bwana. Ayi bwana ine ndaswera. Ine Goodson Patrick mtoka una Blantyre. Bwana Patrick? Majina lo Bwana Patrick? Yeah, ine Goodson Patrick. Okay. Yeah. Ku Blantyre timafuna timve maganizo anu. Mukanakhala member of parliament kapena ndinu president wa dziko mukanakonda lamulo limeneli litachitidwa motani. Lamulo ine ndikanakonda kuti litakhala lonje limene yakhulupirisidwamo. Komanso ndikanakonda kuti litachoka kutengera university bwinobwino wene popo. Chabwino. Ndikanakonda litachoka kapena likhazikitsidwe chimene lilipo. Okay. Koma pali mavuto okuti upako pali kawiri. Ena mwina ngozi. Ena amatheka mwina kungochipanga chinthu chomwe kupanga kuti akupe. Pali kawiri wene kufufuza nkhani yokuona kuti munthu wapadi kufuna kwake si ngozi amene amayenera kuti aphedwe basi. Wamadala. Ndepera anthu ena amene mwina angopanga mwangozi ikuona kuti iyeyo akangolandira chilango mwina kuti polisi kuchapite akangolandira chilango umene kuchako chikuti sikuzokhala zabwino kwambiri. Chifukwa polisi kuchako sikumalo kuti ukoza kulangidwa mu njira yokuti mwina sungasinde moyo wako ukoza kusintha mwina sokhala ileso mwina pasogolo tetezeraso anthu ena. Chifukwa pamene kumene kuchako akumalandira kuzimu kumene kuchako kusinda zinthu zokuti zabwino bwino ndithu. Komanso nkhawa zathu zokuti munthu wokuti wakuphanza chataphedwe kuti akamangidwe kumene kuchaso kukamangira ngati kupolisi kuchaso zochitika zake sono masiku anonso mezi umakhalira kupolisi kuchaziti sizikuyenda bwinobwino. Munthu wapha mada yeniyeni kupita kumene kuchako chifukwa chokuti mina ndiolemera kapena ndiwandalama chanya kupita kumene kuchako azizera tokapita kumene kuchako kwa mmawa timuonaso mudza kuzungulirazo. Ndiyo zinthu zake chifukwa moyo ndikufunika kuti pesa chosende ikhalede. Ikhalede ngombo ndithu kuti zigwira ntchito chifukwa anthu amenewo ikakutisodwa moyo mene adayikaso. Ya. Chabwino bwana. Matatizo anga ndi amenewo. Ku Blantyre Bwana Patrick tilemekeze maganizo anu madzulo ano. Mabalansa ndithu maganizo awiri ndikuona kuti tikangozisa tayirira ndikuti tikhala tayirira kwambiri. Itathokoza kwambiri mukhale ndi madzulo opambana. Ezikomo. Masura bwanji. Okay, zimatega kuti mwina sakudziwa kuti tayankha foni. Ya, masura kubwanji? Taswera. Ine masura bwanji mtogole. Iya ine ndaswera ndithu modalirika komanso mukwanira bwino. Taswana kwambiri amakawa. Koma kuswana ndi kwakukulu. Kuti tsopano tsidya ilo paja ndiliti? Kulorapa masura kumponera pamudzi wati lione ine ndine Innocent Chidantere. Achidantere munasowadi. Okay, chifukwa choti panopa muli pafupi kukolola ndi chibale mwamba usamachikokomeza cholinga ndife ndi njala sichonje. Chifukwa choti lero kwamarira fulani longo time zone kuti ukunja kwanja basi amakaso kupera sana kumponera. Mukuona tsopano. Maganizo anu ngotani Bwana Chidanti kuchokera kumponera pankhani metu kambira naye. Pankhani imene kaliko chidzulo chino nditero kuti kuyambirira aliyense alifulo khani moyo. Okay. Chimenecho chisapathazi mene. Ndera muziteli ufuna kwambira na phungu impamira moyo athokoze kuti ufuna kwambira na moyo mmene koma amafuna kusekichotere.
zimene ophanza madala awomazire pamafuniko kuti naye saphedweso basi achidantinu ndankhanze mukwaine naona kuti naophanza madala uyaphedwe koma pali zina zochita mangozi ka pansewo kani ka mafuno uchire zina zake mangozi waphuluza wakapha munthu uja apopo munthu uja ayene apite ku polisi akakhale kumene kupofuna muteteze mwina akwamwaklosa akakhale kumene kujako chabwino koma chozineyo mathanga lipakuti uchotherera munthu zene lakuti ophanza zake nesaphedwe uchotheraro teri kukhachisawo kwambiri anthu kuphanapo chirekezo chine zikuchanje before Jehova kuti ningaphanzanga mwana ande kuti ndisonesandiso kuti ndiphedwa ifo pamene paja munthu zimatetezera limakhala kuti matha kuti nena kwanguvala muno nguphamzanga ndiphedwa koma kwanguchotheraro mlazize kuti awaloko ndipumpe uyu nipita kupolisiko after 2-3 months 2-3 years nubwerako ye ujalini moyo ndachibale yake aja munthu chadaphedwa ucho kuno kumudzi nditisize ngamakhale bwino otesetsa temange jireneli yose yofunitsa kuti orani kodi wobwezere ndenchifo chake chimene kuti pazikhala uwona uli kuti ifaya bwera paphana mwadala patephana mwadala apopo yangu chonyonga chisa choke ndebwino pofuna kuti mwina wofulereza koma ndikula zikhala ku polisi kujako kundende kujako moyo wake wonse ukofa kuti akadzabwerako achibale yake amunthu chadaphedwa uchi kuti akhaso nkhondo kunoko uja adali kundende chadaphedwa asamene uchi ndifanele kulakani moyo ndiyo ikambirane nkhaniyo kono kwa ine nkadakonda kuti ndebwino azinguwanguka akhala kundende moyo wake wonse asakabwere konso ifo akati akabwerako manjini yonse ndiyo chadaphedwa ndithu nachibale yake amunthu uja ine ruchitiro chino ndinafuna chitero ngankati ndeyakakao ochidanti ndikuthokozeni kwambiri ine sona kunyadiyani kuti lero tankhwana talumikizana mpaka na maungu mwamalize ine usajako maungu yamaliza komabe litararo kuti umadeluko kuno kuponera ankhazi utaro lako nditosata ndaula nakuonjwa kwambiri usiku uno ine nakunyadiyana chimwe yanga ndithu mukhale ndi usiku wopambana zikomo lilipo moja wene valuntha tivya zikomo zikomo amino chimwene chokera kumpondera uko mwasula kubwanji tikuthamangani nthawi asa about 2-3 minutes tione kuti awiri atatu mwina akhozotheka mwasula wanji awatika pa television de tione kuti tikhala bwanji mwasula bwanji yes bwana mwasula bwanji ndaswera bwanji ineyo ndaswera ndithu takulandirani kwambiri nkhale line ili bize kwambiri taonabe kuti ayambiri akadayimba koma nthawi kuthamanga dzina lija kumene mukutiimbira ine ndiluka nyilenda mulanje boda mulanje boda bwana Nyirenda titani nayo nkhani mmene mukuganizira inuyo ngati munthu pa umunthu wanu komanso pa malamulo muganiza kuti lamulo lofunika losafunika chifukwa chani lofunika chifukwa chani kutengera ndi moyo wa munthu pamatengera kuti kupha kumatengera kuti wapha motani ndipo chachitika ndi chani ndipo majaji ndi makhodi amabwerera kwa anthu olakwa ndi maonera kuti ophanzake aphedwe zimatengera kuti condition yawo inali motani nanga amadala ndiri kwamupha mwadala munthu uja chifukwa chake pabira mulolonera kuti ophanzake aphedwe koma sikuti ndichoyenera ponjipoti kundende mkuziwa dziko lino ngakhale tikusochera pang'ono koma ali kundende pali maonera kuti ogwira ntchito yakalafulakasa prison chilango chimenecho ndionera kuti iwowo tikalima kachinangwa vilijeni chimanga kalima chimanga chambiri kuti muzipatala muso muzipezeka angozi chakudya kati kakandi chakudya muzipatalamu ndikuno andolima zachipatala kuti kuchipatala kuja kupezeke chakudya chochuka kambiri kuifanga kumtende omwe iwo anakalamula milandu yakupha ayenera kugwira ntchito yakalavulagaga apeze mafamu oti azilimako
kandi chimanga kandi mbewu ina iliyonse yomwe ikhoza kuthandizira pa ngatukula mbijala ndiwo kuprizoninko azipeza chakudya cha siku ndi siku kuti azidya ndi anthu ngati amenewo ndinaiti iwowo anapanga ngozi kapena anapha munthu chifukwa lamulo kuti munthu ndina ndadala kapena kuti anali mayendeza then ampha munthu pansewo limenewo sidala koma ndi ngozi ngozi pajala lamulo limakonda kwa amene iwo ndiwolemera ali ndi ndalama chifukwa pachaja ndalama zimene wachaja amapereka nthawi yakeyo mbeni tikazitengera kwa wolemerawo kuti iwo ndiwolemera ndochita bwino ngakhale munthu poonekera kumpa munthu mwadala tizitengera chifukwa ali ndalama amatuluka kupitiriza bwino bwino koma kwa munthu iwe ulibe kanthu ngakhale mulandu wako ndiwochepa koma amakupasa uje ni period yochuluka kwambiri chifukwa choti iwe ulibe kanthu kutapala ku prison zaka mbiri koma omwe ali ni mulandu wokulu kwambiri muzapeza kuti akukhala ku prison nthawi yochepa kwambiri ndezimene zizi zikufunikira kuonapo akadaulo ngati chabwino ngati imene kuziona lamulo imene likufunika kuona bwino bwino kwambiri kwa anthu amene ali ndi ndalama ndiolemera milandu yawo kukhoti imayenda bwino kwambiri chifukwa choti iwo ndiyatuma koma kwa anthu osauka pamulandu ofanana omwewo onena kuti ine ndagunda munthu ndi galimoto wafa ndi munthu ali ndalama wagunda munthu kana anthu twelofo wa pasipoti alipagano wa nyanya twelofo koma chifukwa choti alindalama zopezeka kuti mlandu wake umakao chepa tumirizi lero kandilero pakoti watuluka koma uyu wangopa mmozi ndi galimoto koma chifukwa choti alinde ndalama zopeza kuti akuseva tu zaka zambirimbiri koma pomboso pali anthu amene iwowo ali ku prison kuja asanakhale konso chifukwa choti alindalama zote zaziruka ndera mungu limene lifunika kuliunikira bwino bwino popani zake aphedwe aje nditenge kunena kuti chabwino kuli moyo woti moyo wako wonse uli ku prison moyo wako wonse uli ku prison ukagwira ntchito yakalavulangaka nde ntchito iliko ijayero lima kumunda kuti amvena omwe ali kuchipatala apeze thandizo izeri kwa amene watalamula uyu anampa munthu mwadala zikufunika kuti mbena nampira munthu mwadala akagwire ntchito yakalavulangaka akalime kuti amvena chifukwa ukamapita kuti kwagwire ntchito yakalavulangaka ndi chilango chimene iwe unapanga chifukwa kutenga mpeni kapena kummenya munthu mukumpha mwadala dala limapangisa kuti dala lako ulione ku prison kokagwire ntchito yakalavulangaka moyo wako wonse kufikira mungu wako atava kupeza masaideniyo chabwino chifukwa cha mmene iweyo unapangira dala wako ndio mmene akapangisa kuti ukagwire ntchito yakalavulangaka kundende moyo wako wonse chabwino zisatengere kuti munthu ngolemera ngolemera alindama zambiri ndikuti chifukwa choti wampera dala chiwantu wolemera olamuphere dala munthu lamulo limene lisigwira ntchito chifukwa chonena kuti ali ndalama nde zitengera kuti munthu uyu ali ndalama lamulo ligwire ntchito chifukwa litengera kuti wina aliyense ali pasi pa lamulo zisatengera kuti munthu uyu ali ndalama zotuluka bwanji koma aliyense ali pasi pa lamulo ndizikufunika kaya ameneyo kaya ndi anduna anamchitira munthu dala kumpa dala amene wamangire moyo wawo wonse kundende zatero aliyense azasata lamulo kulilemekeza kwambiri chabwino bwana nyinaenda kunena kuti ndikangomphera dala munthu uyu ine ndikagwira ntchito uje ndikagwira ntchito yakalavulangaka kundende moyo wanga wonse ngakhale ndi ndalama zimene zindezaziziya ndikagwira yakalavulangaka kundende chabwino koma zikasakutira mulo kundende kupewa chifo choti anthu ndiolemera zapeza kuti anthu emaphera dala chifo choti wali ndalama akatiwombola azikalabe kuda apha anthu okuluka chifukwa zangompha winayo atampha mwadala apita kundende kuja
akalipira ku ndalama zambiri apitenso aguba likunja azampaso wina ndikuti ata anthu otuluka koma lamulo limene likanena kuti olemera osauka onse agwire ntchito mofanana ngati alapira chinthucho ndi chadala chifukwa kufufuza kumapangisa kuti kumuona kuti munthu anamphera dala kwa zimatengera kuyankhula ngati munthu ine ndiwe koza kunena koza kukupa ineyo nkumpa munthu uja munthu wamphera dala kapena mgalimoto kujamuka kumuomba munthu uja nkuziwa kuti anamuomba anali mgalimoto zinatengazo ngakhale uli mgalimoto momo kuti iwe koza kukupa koza kugunda ine ati wamphera dala ngati munthu zangu nchitika uli pakati pa msewu kuyenda kumugumba munthu imeneyo ndi ngozi ndamene ayenera kugamulidwa malamulo nakuti mmene munampanga ndi ngozi chifukwa sipamatuluke chitumbuka chonena kuti iwe ndikhoza kukupa ali mgalimoto kumugunda nkumupha limenenso ndi dala zizatengere kuti ali mgalimoto ndi olemera ayi amenenso nayenso ayendera kugwira ntchito yakalapulapulika kundende akalugirira anthu akalime ulimi onena kuti kuchipatala kuja apeze chakudya mbiri chomene iye walima ngakhala anali ndalama kona esamangidwe. Chamikire kwambiri bwana Ngwira kumva maganizo anu kuchokera ku Mulanje Boda. Bwana Nyirenda Nyirenda Mulanje Boda. Atathokoza kwambiri. Usiku wapambana inunso ndomaliza facha nthawi yathu. Ndithodi wawa tiyamikire kwambiri potenga na nthawi kufotokozera zina zofunikira kuti dziko litamvako. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Mene mundithu nimene tamalizira program ya lero, program ya chidzulo imene mabwera lolemba lachiwiri lachinayi kuyambira nthawi ya 6:30 kufika nthawi ino timafati imve maganizo kuti kodi aphungu akamagambirana kumeneku pamene pakhale tsiku limene aliganizire kuti akambirane lamulo lofunika kapena ayi. Tamva maganizo osiyanasiyana ndipo zikatero ndi kuti ife tikhale tikufumuka pano kuti anzathu akhale akubwera ndi nkhani pa 7:30 kufikira tsiku lina. Maganizo a Luntha Television palibe awanali maganizo a Malawi kupitanso ku dziko la Malawi. Moses Makawalanga dzina ndi amikire nzanga Hobson Kambeta kugwira ntchito zonsezi. Stand by for our news at 7:30. Good night. Club Junta, building better Africa. Tatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.